Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аилазаареи раԥхьаӡатәи реилатәараҿы ҳтәыла аҩныҵҟа азҿлымҳареи ацклаԥшреи змоу азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. 2022 шықәсазы, ԥыхьатәи ашықәсазы, ҳара 38 аизара мҩаԥаагеит еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла. Ну, есымша, есыҽны ҳажәлар рҟны иқәгылоуп азҵаара хадақәа. Иахьагьы Ауаажәларратә палатаҟны алахәылацәа азҵаарақәа шәырҭап. Ҳаԥхьаҟа азҵаарақәа иҵегь иаҳӡбаша ыҟоуп, ҳәара аҭахума, ҳаицәажәалоит, сара сааилоит. Аиԥылара хацыркын ҳтәылаҿы аԥсуа бызшәа ахархәареи уи аҿиареи рызҵаарала. Аԥсны Ауаажәларратә палата аԥсуа бызшәеи аҵареи аҭҵаарадырреи адоуҳатә ҭынхахьчареи ркомиссиа алахәылацәа аҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Акомиссиа ахантәаҩы Дона Малиаԥҳа илҳәеит актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа рыбжеиҳараҩык рбызшәа шырзымдыруа, аҿаргьы шхьысҳау. 30 шықәса раԥхьа иҟаз апроблема алацәажәара ишналагаз, иахьа уажәраанӡа иаҿуп, аха рыцҳарас иҟалаз, уи ҳара ҳрыцҳароуп, ҳаргьы ҳхарзар ҟалап ашкол знапы алаку, убри апроблема еицәамхозар, убри азҵаара ԥхьаҟа шьаҿакгьы ҟанамҵаӡац. Иаҳҳәап, 11 шықәса сынтәа аҵаҩцәа уҳажьрит, 11 шықәса раԥхьа актәи акласс аҟны иааиз. Убарҭ иааиз рҟнытәи, рхыԥхьаӡараҟынтәи хҩык аԥсшәа рыздырӡомызт, еилыркаауан, изцәажәаӡомызт. 20 иҳадҳкылаз, ҵыԥх иаҳҳәап, иҳадҳкылаз ахәыҷқәа, хҩык еилыркаауан, изцәажәаӡом. Егьырҭ зегьы ирзеилкааӡом. Иӡбатәуп аԥсуа хәыҷы, аԥсуа школ аҿы ада ԥсыхәас имам, аԥсуа школ давганы игара азин рымаӡам аԥсуаа. Акы. Аурыс школ иамуӡакәа дрымгеи, дахнаргазгьы аԥсуа бызшәа программала иахдыржьроуп аԥсшәа. Избанзар, аԥсуаа ахәыҷқәа еиҳарак ахьҭоу аурыс школ аҿоуп. Иҳамоуп знапы иану ауаа, апрофессионал аганахьала иаҿу, аха уи маҷуп, ус ами? Иашоуп. Ус анакәха, абри апроблема ҳаӡбаанӡа иалацәажәатәуп, ихаҵгылатәуп. Аҵакы змоу иарбанзаалакгьы ажәалагала сара садгылоуп. Са сзыҳәангьы ари азҵаара ихадоу зҵаароуп. Иалҵӡом ус, абызшәа анымҿиа, аҳәынҭқарра аҿы ус, уиза аҿырԥштәқәа сара исыздырӡом. Апрофессионалцәа шәажәа шәҳәа, иақәнаго ҳашәҳә, ҳахаҵгылоит, иҟаҳҵоит. Аилатәараҿы ишьҭыхын Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсуа школ аҟамзаара азҵаара. Араион ахада Иури Ҳагәышь иазгәеиҭеит 500-ҩык аҵаҩцәа здызкылаша аԥсуа школ аартра ргәы ишҭоу. Иаадыртуеит игылоу 12 школ аҿы, уи иазоужьхоит 15 миллион мааҭ ари ашықәс нҵәаанӡа. Амузыкатә школгьы уи ахыбраҿы аиҿкаара планс иҳамоуп, иҳәеит Иури Ҳагәышь. Цандрыԥшь аурыс школқәа хԥа ыҟоуп, аерман школқәа хԥа ыҟоуп, аурыс школ руак аҟны аԥсуа сектор ыҟоуп, убраҟа 70-ҩык ахәыҷқәа аԥсшәа рҵоит, егьырҭ 80-ҩык инареиҳаны аурыс школқәа ирҭоуп, аурыс сектор иҭоуп, иаанхаз ахәыҷқәа шаҟаҩ ыҟоу нырымҵаӡеит урҭ, нас Гагра араион, Гагра ашкол иҭоуп. 200-ҩык ахәыҷқәа инарзынаԥшуа, Цандрыԥшь инхо аԥсуаа, нас аҭагылазаашьа рымаӡам аԥсуа школ иҭалартә. Ашкол ҟалар иҭалару? Убри Дона Таҷевна илҳәаз, убригьы иазкуп, мчыла иҭаҵатәуп, мчыла иҳарҵатәуп, абас иҟалеит ҳахдырралаҟәны. Уи ашкол аргылара ҳалагоит, ашкол ҳаргылоит. Уи ашкол ҟалоит, уи ҳалацәажәоижьҭеи акыр ҵуеит даара. Ашкол ҳара ҳаиааиртә ҳаҟоуп, аха настәи апроцесс ауп хәыҷык иаҳа ицәгьоу. Аилатәараҿы адемографиа, аусурҭа ҭыԥқәа, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рыстатус, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза, апартаментқәа рзы азакәан апроект, аихамҩа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.